Damena sumurung nasian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang nahinaholongat di bagasan Tuhan Yesus, hatani debata naga bijamita, tuminggu toludung Epipanias, manang tuminggu tanggal 22 Januari tahun 2020 imana tersurat di Sadakorin biduna perjolo ayat 10 rodi ayat 10 walu. Songonomma hatana disi lausta paihuti hutma. Alai huapoi mahamu alia kadongan, mangasahon guarni Tuhatta Yesus Kristus. Asa sahata hamu saluhutna, unang maadong parbolatad dihamu. Hok mahamu binahen ni sada ni roha, doho sada ni pikiran. Ay tarborti do tuau marhiti sian pangisi ni bagas nisi Chloe. Taringot tuhamu akadongan. Pabua na masa dihamu parsalisian. Alayod do hudok. Adong do dihamu namadok. Sisian nisi Paulus doau. Nadiba sisian nisi Apollos doau. Nadiba sisian nisi Kepas doau. Nadiba sisian ni Kristus do anggoau. Nabidagi do Kristusi, naung tarsilang do si Paulus ulaning humokop pamu, naung tubagasan guarni si Paulus do hamu tardidi. Mauleate hudok, ala soadong hupad didihod di hamu, dukon ni si Crispus do si Gaius. Unang adong namadok, tubagasan guar husad diri hamu tardidi. Alai doho do tahe pangisi ni bagas ni Stefanus hupad didihon. Dukon ni i, dang adong hupad didihon itap ni nahuboto. Aidang disuruh Kristusia au mad didihon, mamaritahon barita naulido. Jalaipe, dada marhata habisuhon, unang diorui silang ni Kristusi. Ai hauto oddo hata na taringot tu silangi di rohania kana lahomago. Alai haguguun ni debata doi dihita na dapotan haluaun. Ido sahat ni turpuki. Damang dainang nahinaholongan ni debata. Molo adong sahalak na tarhurung, sailuluan na dodalan asa malua ruar sian hurungani. Boydo mangasahon guguniuhum. Boydo mangasahon pabahenan na dinggan, asa dapo remisi bana. Boy muse mangasahon akka si pajongjong uhum. Adong na mangasahon sinadongan na bahit tubus ni ibana. Hamaulod do na tarhurung. Doson persoalan na bulud dui di hajol maun. Songoni masomal na molo na mga dupi sada hamaulon. Say luluan ni jolmaido dalan asa malua ibana sian hamaulon. Molo tapatudus tungulu ni hajol maun naung mardosa. Ima ngulu hira na manuju tu hamatean. Di siala, hamatea do upani dosa. Tutu eahan ni jolmai dalan asa maluan yan sian panguhumani. Doson naung difonis tersangka. Say dilului do lawyer na talup mabela ibana di persidangan. Alai tu dia maluluan ni jolma jaksa na bui mabela jolma na mardosa? Ai sude do jolma mardosa. Sude naung didakwa mardosa. Dang tarbahen ni jolma be palua hodongan na jolma siak kamatean panguhuman ni dosai. Molotung pesahala namar pangkat, namar jabatan, manang nasangap songod dia pe ngulu ni jolmai. Dang tarbahen na manubus dongan na jolma, asa unang mate tu panguhuman ni debata. Unakop palua hodongan na, diri na sa diri pe, dang tarpalua ibana. Damang dainang huria ni debata. Hobar tu ojahan ni minggu taon didok, haguguun ni debata na paluahon. Holat debatado na talup paluahon jolmai sian uhuman ala ni dosa. Debata na badia na somar dosa. Sasada do si palua, na paluahon jolma sian uhuman ni hamatean ala ni dosa. Debatana gabi si palua ido na pinapatar na di bagasan Tuhan Yesus Kristus.
sian pabahenan ni debatai. Sasitongna makorhon las ni roha doi di jolma. Songon sahala na malua sian uhuman. Alai tapamanat majolo, songod dia do ngulu ni naong majakon haluaon na siya Tuhani. Nasahat do barita ni Huria Korin tu apostel Paulus. Hape namasa do parbula-bula tu di Huriai. Dido apostel Paulus ma di surat naon. Imana di ayat 12 ro di ayat 10. Alayod do hudok. Adong do di hamu nama dok. Sisian ni si Paulus doau. Nadiba sisian ni si Apollos doau. Nadiba sisian ni si Kepas doau. Nadiba sisian ni Kristus doang guau. Nabinagi do Kristusi. Naung tersilang do si Paulus ulaning humokop pamu. Naung tubagasan guar ni si Paulus do hamu terdidi. Damang dainang. Gabi marbulak-bulak huriai. Di siala mangasahon panadaan ni dirina dia ka apostel. Isi apostel na masuk tu rohana. Didok maibana na gabi horong ni apostel na di rohanay. Alaya ka apostel na asing, dianggap di luar ni horong na. Bohado sinuaeng. Adong do huria na songon huria di Korin. Adong do huria na gabi marbulat-bulat na mamilitiah ka pangula ni huria. Nuaeng di paingok matuhita. Dang siya nakka pangula ni huria ihaluaon. Alay siya debatado di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dang pabongot tu bagasa jolma padidio ni. Alay di debata ama, anak dohok tod di porbadia do. Dang adong nanggusada siya apostelina tersilang manubus jolma siya dosa. Alay sasada ni Kristusido na tersilang bahen tubus di saluhut na jolma siyan hamatean alani dosai. Dang nabinagi Kristusi. Sadado Kristusi. Jala sasitong na sadado akan aporsiai di Yesus Kristus. Jadi haluaon na binuan ni Tuhan Yesus Kristus. Naing manian patuduhon haguguon. Dohot holong ni roha ni Tuhani. Di bagasan parsauran di hasadaon ni Tuhani. Songon padidioni. Di pabongot do na terdidi di bagasan ni hasadaun ni ama, anak doho tod di perbadia. Songoni mahuriai, asa sada di bagasan parsauran na badia. Ay di bagasan parsauran na badia na sadaido, patar haguguun ni debata, dohot haguguun ni huria ni debata. Ay daw gumogo do pakorhon ni hasadauni, siyan namar sasahalak, manang namar bulat-bulat. Damang dainang nahinaholongan ni debata. Di ayat 10 didok apostel Paulus ma. Alay haguguun ni debata doi dihita nadapotan haluaun. Haguguun ni debata na dia do na didok ni apostel lison. Ima haguguun ni debata na pinapatar na ditik silang Tuhan Yesus Kristus. Ay didoak ka na diba do. Hauto oddo na tersilang Kristus. Hauto oddo silangi. Buasa didok songoni. Alabura do silangi. Panguhuman na pinatupan ni halak rom tuak kaparjahat. Mangihuton pangatusionima didok. Hauto oddo molo porsea di Kristus na tersilangi. Jadi buasa didok apostel Paulus. Haguguun ni debatado na tersilang Kristus. Hobar tu sima topik ni minggu taon. Didok haguguun ni debata na paluahon. Di bagasan Kristus na tersilangido dipatu pa debata haluaon ni jolma, sian panguhuman. Mangihuton pati ni debata, sasitong na jolmaido na ikot taruhum, ala naong merdosa jolmai. Alay binahen ni belga ni holong ni debata. Dilehod do dirina tu panguhuman, manggatihon jolma na merdusay. Dang dihalomohod debata, asa mate dihamagoat jolmai. Alay naing paluaon na, jala panguluon na jolmai niyan. Ido bahen tarsilang Kristusi, humokop jolma na hinaholongan na. Molo songoni,
Di dia do haguguun ni debata dina tersilangi Kristus. Damang dainang. Ai somargugu jolmai paluahod dirina. Imahagaleon ni jolma na mardosa. Molo dipatudus tu nama pitung, dang tarbahen ni jolma nama pitung manugu-nugu dongan na nama pitung. Ikon nagumugu siya jolma nama natalup paluahod jolmai. Dang adong natalup, asing siyan Tuhan isa diri. Hobar tu pangattu siyoni, adong sadasarito songonon. Adong masahala ina nama balu, nama ngulu rabdoho sahala yanakon na. Say diajari do yanakon nai, patupahon akan nadinggan, doho natigor, mulai sian sietehon na. Dung magudang yanakon nai, balik do pangalahona sian pakirimon ni natoras na burui, balik do sian pangajaryon na diaka natigor doho nadinggani. Gabi parjahat siula na sudinggad do yanakon nai, pola saha na gabi buronan ni bangsona. Say di paingo na toras na doibana, alay dang namar namuba. Pede sarito rupani, tartakup maibana, jala didabu hukuman mate. Ditikidapo ari panguhumani, dibuam maibana tu alaman ni pengadilan. Tung masetorok dohala naro tu inganani, lahomar nida panguhumani di pamasa tu ibana. Alay dang daw siya ninganani, say tumatangis do na toras na naung mabalui, di ida ma anak na hinaholongan na, nung nga tinali tu dua tiang na balga. Jala jongjong madua alguju na bulun, paimahon pareta siyan ketua ni pengadilani, laho mangeksekusi. Hati hadi jahahon haputusan fonis matei, pitor hatop do marlujung inatta na mabalui siyani. Dung sipul di jahahon surat haputusani, di paimana sida mamakuling giring-giring tuluheli, songon naung ditotuhon di pengadilani. Say di paima, dang tarbigi makuling giring-giringi. Hape nunga say ditarik tali ni giring-giringi tung masay gugu, dang tarbigi dope suara ni giring-giringi. Di sialani i, nako mapetugas ni pengadilani, marnida tu palas-palas di gijang, mangida ahado na masa di giring-giringi. Di ida ma, naukapi do disi ina pangitubu ni parjahati, pola sak mudar jalamate. Sudah ma panguhumani, jala dido ketua pengadilani ma, nung ngadigatihon ina na manubuhon ibana panguhuman na. Damang dainang, sian saritoi, ida utama na swadong bigugu ni anak na difonis matei. Dang tarbahen nabi malua, dang tarbahen na biasa mangulu. Molo mangasahod dirina doho akana asing. Songonido hitajol mana mardosa. Dang adong gugut tanalahu peluahud dirita asa mangulu. Dungi taida ma ina na mabalui. Dilehod do dirina tu hamatean. Asa malua yanakon nai tu hanguluan. Ala ni holong na marianakon. Gumugu do holong ni rohanai sian manangahape. Asal mamalua jala mangulu yanakon nai. Lobi siani na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Sian hasangapod doho haguguod do ibanaro. Pasahatod dirina. Hira na somargugu do Tuhani. Gatung dihau pinarsilang. Hape, laos di Kristus na tarsilang jala na mangoloi tu hamatianido. Idaot tahapapatar ni haguguon ni holong ni debata. Na paluahon hitajolma. Sian uhuman ni hamatean ala ni dosai. Damang dainang na hinaholongan ni debata. Marhite turpuk jami taon. Di pangidohom matuhita asa makahanguluhon haguguon ni debata na paluahok kita jolma. Dia may naparjolo ima na mabahin Kristus gabi ujahan di bagasang nguluta. Manang nagabi sentral ni parnguluta.
manang ngulu na kristosentris. Asa marujahan tu Kristus, astuanna, asa manangaha pinataulahon, dang marujahat tu hajol maun, doho dia na masuk tu roha sabing manang tu pikirata. Alai na hobar tu hata ni debata, naong pinapatarna di bagasan Kristus ma natahanguluhon. Napadua hoddamang daidang. Dang mardia ibar jolma di pardidaan niya kana porsea. Dus-dusa luhut na hita jolma dia dupan ni debata. Asadang parbula-bula tu bena masa di huria ni na porsea. Alai hasadaun ni roha nama. Napapatarhon haguguun ni debata. Ima napatupa akka holong. Doho akka ulaun na dinggan. Hobar tu pajowon doho parsuruon ni Tuhani dihita. Napatuluhon, taauhon jala tapatuduhon ma. Di bagasan Kristus na tarsilangido haguguon ni holong ni debata. Disido takas digonopi debata padanna, padan holong doho tasi ni rohai, na paluaho kita jolma. Imana marhite na tapatuduhon hasadaon ni roha di tonga-tonga ni huria. Marsada ni roha na patuduhon haguguon ni holong ni debata. Patupa pangurupion tuak kanagali. Nahurangan, doho na patupahon hasadaon ni roha dinadinggan. Doho tuha majuo di masyarakat. Bangso doho negarata. Tuhan debatama, nama masu-masu hita saluhut na huria na hina holongan na.